Baik, kita boleh mula Surah An-Nisa, mulai daripada ayat 122. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan beberapa as-solihati, akan amal-amal soleh, sanudakhiluhum, bakal kami masukkan akan mereka, sin di situ adalah alamat untuk mudhari. Dia hanya boleh masuk pada fi'il mudhari saja, sin. Sin itu maknanya bakal. Kalau saufa, bakal akan. Itu tanda untuk dia mudhari. Jadi lepas dia mesti mudhari. Contohnya nudkhilu, itu fi'il mudhari, ya. Bakal kami masukkan akan mereka jannatin, kebun-kebun syurga, tajri, ia mengalir, min tahtiha, daripada bawahnya, al-anhar, oleh sungai-sungai, khalidina, orang-orang yang kekal, fiha, di dalamnya, abadan, selama-lamanya, wa'dallah, janji Allah, haqqan, adalah benar, waman, dan siapakah asdaku, yang lebih benar. Ini asdaku ni isim tafdil, ya. Yang lebih benar, minallah, daripada Allah, qilan, perkataannya, ayat 1, 2, 3. Laisa, bukanlah, bi amaniyikum, angan-angan kamu, wala, dan tidak, amani, angan-angan, ahli kitab, man, barang siapa, ya'mal, ia mengerjakan, su'an, akan kejahatan, yujza, ia dibalas, bihi, dengannya, wala yajid,
dan tidak ia dapati, lahu baginya, min dunillah, daripada selain Allah. Walian, pelindung, wala dan tidak, nasira, penolong. Ayat 134. Waman dan barang siapa ya'mal, ia kerjakan, minas solihat, daripada amal-amal soleh, min zakarin, daripada laki-laki, au unsa, atau perempuan, wa huwa, walhal ia, mukmin, seorang mukmin, faulaika, maka orang-orang itu, yadkhuluna, mereka masuk, al-jannah, ke syurga, wala yuzlamuna, dan tidak mereka dizalimi, nakira, sedikit pun. Ayat 135. Waman, dan siapakah ahsanu, yang lebih baik, dinan, agama, ahsanu itu isim tabdil, ahsan itu yang lebih baik. Sambung miman, daripada orang yang, miman, daripada orang yang, aslama, telah menyerahkan ia, wajahahu, akan wajahnya, bracket dirinya, lillahi, kepada Allah, wa huwa, walhal ia, muhsinun, yang berbuat baik, wattaba'a, dan telah mengikut ia, millata Ibrahim, agama Ibrahim, Hanifah, yang cenderung lurus,
Wattakhaza, dan telah mengambil ia, Allahu, oleh Allah, Ibrahim, akan Ibrahim, Khalilah, sahabat yang dikasihi. Ayat 126. Walillah, dan kepunyaan Allah, ma akan apa yang tak ada akan ya, dan kepunyaan Allah ma apa yang fis samawati, di langit-langit, wa ma, dan apa yang bil ardi, di bumi. Wa kana Allah, dan adalah Allah, bikulli, dengan tiap-tiap, syai'in, sesuatu, muhita, yang meliputi. Baik, saya nak semula. Ayat 122. Surah An-Nisa. Walladzina amanu wa amilus solihati, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Sanudakhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar, bakal kami masukkan akan mereka ke kebun-kebun syurga yang mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya abadan, selama-lamanya. Inilah balasan untuk orang yang di dunia, bukan di akhirat, di dunia dulu ya. Di dunia dia beriman dan melakukan amal soleh. Kadang kita bila sebut amal soleh ni, asal baik ya, itu amal soleh ya. Kadang kita tidak ketahui ya, nampak baik tapi dia bukan soleh, tapi toleh namanya ya. Toleh, soleh lawannya toleh. Kalau soleh baik, toleh itu derhaka. Jadi macam mana nak kita tahu ia amal soleh ya? Kita mengetahui ia amal soleh kalau amal itu datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Kalau selawat yang diajar oleh Rasulullah sallam ya. Kalau amal-amalan yang kita nak lakukan, amalan itu ada diajar oleh Rasulullah sallam. Tapi kalau amalan-amalan itu hanya buatan-buatan kerana ia sebagai tok guru yang berpengaruh, maka segala apa yang dia buat ya sebagai satu amalan jadi kepada pengikutnya. Sedangkan apa yang dibuat itu bukan amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kena ingat ya, jangan kita kata ya amal soleh ini ya asal baik saja
iaitu amal soleh. Salah. Pengertian macam tu salah. Kalau nak kira baik, buta pun baik. Kalau nak dikira baik, amalan-amalan buta tu pun baik juga. Kalau nak dikira baik, dia pakai ihram hari-hari, baik tak? Baik kan? Dia tak makan makanan yang berdarah, sudah tentu dia tak makan binatang-binatang yang haram. Dia makan sayur, sayur-sayuran, baik tak? Baik. Amalan Buddha juga ada puasa, dia berpuasa, baik tak? Sudah tentu baik. Kita pergi haji atau pergi umrah, kita bertahlul, tapi Buddha sentiasa bertahlul, sentiasa pakai ihram, baik tak? Baik. Tapi kalau amalan itu bukan amalan daripada Rasulullah SAW, ia bukan soleh. Itu kena faham tu. Sebab itu agama ini siapa yang mengajar? Agama Nabi. Nabi yang mengajarkan kepada kita cara beragama dengan betul, cara berakidah dengan betul, cara beribadat dengan betul. Kalau kita sendiri yang mereka-reka, itu bukan amalan Nabi. Kita sendiri reka, kita buat agama sendiri. Sedangkan agama itu dah lengkap yang dibawa oleh Rasul. Jadi kita buat-buat itu, kita telah menambah-nambahkan dalam agama buatan sendiri. Dah tak ori lagi. Bila tak ori, bukan soleh. Yang soleh ni yang betul ori. Contohnya kita wirid, Subhanallah lepas solat 33, Alhamdulillah 33, Allah Akbar 33, dan 99 dilengkapkan dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Cukuplah 100. Amalan sahih daripada Rasul. Dah tentulah ganjarannya besar. Sebab amalan itu amalan daripada Rasul. Inilah nak membezakan soleh dengan toleh. Jadi orang yang beriman dan beramal soleh ini, sanudakhiluhum jannatin tajri min tahtiha anhar. Allah akan masukkan dalam syurga, yang mana surga ini ada sungai-sungai yang mengalir. Dia punya indah dan cantiknya surga tadi. Kekal di dalamnya, khalidina fiha abadah, kekal di dalamnya selama-lamanya. Wa'dallahi haqqan, janji Allah adalah benar. Wa man asraku minallahi qila, dan siapakah yang lebih benar daripada Allah perkataannya? Tak ada perkataan yang lebih benar daripada perkataan Allah. Jadi janganlah kita abaikan. Al-Quran ini adalah kalam Allah. Jadi tak ada satu yang lebih benar kitab melainkan kalam Allah. Laisa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab. Bukanlah angan-angan kamu dan tidak angan-angan ahli kitab. Janganlah nak berangan-angan masuk syurga, baik kamu ataupun ahli kitab. Wa may ya'mal su'a yukhzihi. Barang siapa ia beramal atau ia mengerjakan akan kejahatan, ia dibalas dengannya. Tak kecuali baik orang Muslim ataupun ahli kitab. Siapa saja yang mengerjakan kejahatan, siapa saja mengerjakan kejahatan, maka dia akan menerima balasannya. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, dan tidak ia dapati baginya daripada selain Allah daripada pelindung dan tidak penolong. Tak ada siapa yang boleh memberi perlindungan dan tidak ada siapa yang memberi pertolongan selain daripada Allah. Seandainya ia sudah terjerumus ke dalam neraka.
maka tidak ada lagi perlindungan dan pertolongan, melainkan di akhirat nanti perlindungan dan pertolongan itu adalah daripada Allah. Wa may ya'mal minas solihati. Ayat selanjutnya, ayat 124. Wa may ya'mal minas solihati min zakarin aw unsa. Dan barang siapa ia mengerjakan daripada amal-amal soleh, daripada lelaki ataupun perempuan, wa huwa mu'min, walhal ia seorang mukmin. Nah, mukmin ni jadi syarat, ya, syarat penentuan dia. Kalau dia beriman dan kalau dia beramal soleh sekalipun, baik lelaki atau perempuan, tak ada beriman, tak ada artinya. Ya. Jadi, ya, beriman dan beramal soleh ini, ya tak ada. Orang yang beramal soleh ini sama ada lelaki ataupun perempuan, syaratnya mukmin. Faulaika yadkhulunal jannah. Maka orang-orang itu mereka masuk ke syurga, wala yuzlamuna fatila, dan tidak mereka dizalimi sedikit pun. Ini janji Allah, bukan hanya kepada lelaki sahaja, tapi juga kepada yang beriman, ya Allah akan masukkan ke syurga, ya. Kepada mereka yang beriman dan beramal soleh. Terkadang ada pertanyaan, ya, dalam Quran ini hanya banyak menyebut tentang lelaki, ya, jadi bagaimana amal perempuan pula, ya. Contohnya, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Amanu itu bukankah fi'il madhi muzakkar, telah beriman mereka, ya, wahai orang-orang yang telah beriman mereka, atau dimaksudkan wahai orang-orang yang beriman, ya. Jadi, ya, di situ menunjukkan muzakkar atau lelaki sahaja. Jadi kena faham, ayat-ayat yang menyebut umum biasa digunakan dengan, ya, perbuatan muzakkar, ya, ataupun fi'il itu fi'il muzakkar kalau, ya, menunjukkan umum. Jadi artinya lelaki dan perempuan termasuk, ya. Itu dikatakan ya ayyuhallazina amanu, ya, perempuan tak ada, tapi hanya lelaki saja amanu itu. Jadi dalam ayat ini Allah telah mengkhususkan kedua-duanya, baik lelaki zakarin atau unsa, atau perempuan yang beramal soleh sedangkan dia beriman. Allah akan masukkan dia ke syurga, yang mana wala yuzlamuna naqira, dan tidak mereka dizalimi sedikit pun. Jadi orang yang masuk surga, yang mereka tidak teraniaya walaupun sekecil zarrah sekalipun. Itulah kelebihannya ahli surga. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajahu lillahi wa huwa mu'min wattaba'a millata Ibrahim hanifa. Dan siapakah yang lebih baik agama daripada orang yang telah menyerahkan ia akan wajahnya kepada Allah, wa huwa muhsin, walhal ia yang berbuat baik. Muhsin di sini, yang berbuat baik di sini, maknanya ia bertauhid, ya. Itu yang manakan ia mengesakan Allah. Walhal ia yang berbuat baik, muhsinun. Tafsirannya ialah, ya, muwahhid, orang yang mengesakan Allah, ya. Wattaba'a millata Ibrahim hanifa, dan telah mengikut ia akan agama Ibrahim yang cenderung lurus. Jadi ya, siapa yang paling baik sekali? Agama mana yang paling baik sekali? Ya, agama yang paling baik sekali kepada seseorang itu ialah mereka yang telah menyerahkan dirinya atau wajahnya. Inni sholat
Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya solatku, ibadatku, hidupku, matiku, ya, untuk Allah Tuhan sekalian alam. Itu penyerahan. Jadi siapa yang paling baik agama? Yang paling baik agama ialah orang yang telah menyerahkan dirinya kepada Allah, sedangkan dia mengesahkan Allah wa huwa muhsin. Ya, walhal ia yang berbuat baik. Yang berbuat baik ini maknanya tafsirannya ialah muwahhid, iaitu orang yang mengesahkan Allah. Ya. Siapa dia? Ya, iaitu orang yang mengikut agama Ibrahim, yang cenderung lurus. Agama Ibrahim ialah agama akidah, agama tauhid, agama Islam. Jadi yang paling baik sekali kata Allah ialah orang yang mengikut agama Ibrahim. Ya. Jadi siapa golongan ini? Golongan ini ialah Nabi Muhammad dan umatnya. Ya. Nabi Muhammad digolongkan dia telah menyerahkan diri kepada Allah, dan dia mengesahkan Allah, dan dia ikut agama Ibrahim. Sebab itu ya, dalam selawat yang diajarkan oleh Nabi selain daripada untuk Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, ya, sebagaimana kama sallaita, sebagaimana engkau telah memberi keberkatan ke atas Ibrahim, ya, dan keluarga Ibrahim. Ya. Jadi ya, Nabi SAW sebelum dapat tunjuk ajar macam mana solat, dia solat mengikut Nabi Ibrahim solat. Ya. Kemudian adalah petunjuk kepada Nabi sehingga kita solat lengkap, rukuk, sujud dan sebagainya, ya, lengkap. Ya. Wattakhazallahu Ibrahim khalilah, dan telah mengambil oleh Allah akan Ibrahim sebagai sahabat yang dikasihi. Jadi ya, Nabi Ibrahim ini Khalilullah, sebab itu disebut Khalilullah. Ya, Nabi Ibrahim Khalilullah, mana kekasih Allah. Ya. Nabi Ibrahim Khalilullah, kekasih Allah. Ya. Jadi kita, agama Islam adalah agama penyerahan. Jadi kita menyerahkan diri kita kepada Allah. Itulah Islam. Kita telah serahkan diri kita kepada Allah. Sedangkan ya, orang Nasara, ya, dia tidak muhsin. Dia tidak mengesahkan Allah. Sebab ya, orang Nasara mengatakan Isa itu sebagai anak Tuhan. Ya. Allah sebagai Tuhan Bapa, Maryam sebagai Tuhan Ibu. Kemudian ya, Isa itu sebagai anak Tuhan. Ya. Itulah pahaman Trinity kepada Nasara. Tetapi kepada Nabi, kepada siapa? Dan juga kepada orang Yahudi, mereka mengatakan Uzair itu ibnullah. Nabi Uzair itu adalah anak Allah. Jadi artinya mereka tidak muhsin, tidak mengesahkan Allah. Ya, sedangkan umat Muhammad ini ya, tidak mendewakan Muhammad. Macam mana ya, orang-orang mendewakan Nabi mereka, kemudian ya, Nabi mereka dianggap sebagai Tuhan. Seperti Nabi Isa alaihissalam, ya, mereka ya, sanjung-sanjung sehingga ke taraf yang melampau, yaitu menjadikannya sebagai Tuhan. Kadang kita kata ya, Isa itu sebagai anak Allah, tak. Ya. Mereka mengatakan yang sebenarnya Isa itulah Tuhan. Ya. Mereka punya paham macam itu. Ya. Sebelum dia jadi Tuhan, dia hidup seperti manusia, makan, minum dan sebagainya. Kemudian bila dia dah jadi Tuhan, dia tak seperti sifat manusia lagi. Ini semua adalah pahaman-pahaman rekaan saja. Ya.
Jadi ya, kita tergolong sebagai umat Muhammad, tergolong sebagai muhsinun, ya, yang mengesahkan Allah, tidak sekutukan Allah, dan tidak menganggap sebagai Nabi itu sebagai ya anak Tuhan. Ya. Tapi ada pahaman yang ya menyesatkan juga dalam kalangan ya orang Islam, yaitu mengatakan Nur Muhammad. Ya, sebelum Allah ciptakan alam, Allah dah ciptakan Nur Muhammad. Ya. Ada pahaman dalam Islam ni yang menyesatkan Trinity macam mana dalam Kristian. Contohnya Allah Adam Muhammad. Allah Adam Muhammad. Macam tu. Ya. Ada Trinity dia. Ya. Jadi ya, alam ini belum diciptakan, Muhammad dah diciptakan. Kata Nur Muhammad. Jadi kita ya, pahaman-pahaman macam ni pahaman yang menyesatkan akidah kita, jaga baik-baik. Tapi kalau kita katakan Muhammad itu sebagai cahaya, sebagaimana dalam Quran disebutkan ya sebagai cahaya, itu tak apa. Maknanya cahaya itu kan menerangi, itu kias, bahasa kias. Cahaya itu kan menerangi, jadi kedatangan Muhammad ini menyinari alam. Itu tak apa. Ini tak ya. Dipahamkan bahawa Nur Muhammad itu ya, lain. Bukan yang dikatakan pahaman kita nur cahaya. Muhammad itu sebagai cahaya. Ya. Jadi cahaya itu bagi mereka, cahaya itu Muhammad. Itu ya. Itu yang menyimpang. Baik, kita sambung lagi. Walillahi, dan kepunyaan Allah ma fis samawati wa ma fil ard. Dan kepunyaan Allah apa yang di langit-langit dan apa yang di bumi. Wa kana Allah bi kulli syai'in muhaita, dan adalah Allah dengan setiap sesuatu yang meliputi. Langit dan bumi milik Allah. Makhluk ini ada 3 yang makhluk ini yang kita kena faham, iaitu ya manusia, manusia, jin dan malaikat. Itu dikatakan makhluk ya. Makhluk Allah Taala yang ya ada akal. Ya ada akal, yaitu ya, manusia, ya, jin dan juga malaikat. Inilah bangsa yang disebut sebagai bangsa. Ada bangsa malaikat, ada bangsa jin, ada bangsa manusia. Ya. Ciptaannya pun lain-lain. Diciptakan lain-lain bahan. Manusia diciptakan asal daripada tanah. Ya, sedangkan jin itu diciptakan asal daripada api. Dan malaikat diciptakan asal daripada cahaya. Ya. Jadi berbeza-beza ciptaannya. Ya. Tapi dia menjadi ya, bangsa. Macam kita bangsa manusia. Kalau jin, bangsa jin. Ya. Jadi, baik yang di langit ataupun di bumi dan segala isinya, semuanya itu adalah milik Allah. Ya, sebab itu kita bahasakan innalillah, sesungguhnya kami kepunyaan Allah, wa inna ilaihi rajiun, dan sesungguhnya kami akan kembali kepadanya. Maknanya kita sendiri, kita mengaku kita adalah milik Allah dan kita akan balik dan kembali kepada Allah. Ini ya, sesuatu yang kita kena yakini. Wa kana Allah bi kulli syai'in muhita, dan adalah Allah dengan setiap sesuatu yang meliputi. Maknanya tidak ada satu yang ya Allah tak tahu. Segala ciptaan itu Allah tahu. Ya. Macam seorang menciptakan satu ya, benda. Contohnya dia menciptakan satu buah kereta. Dia ciptakan. Ya. Jadi dia ciptakan sebuah kereta ni, dia tahu apa segala yang ada dalam kereta itu, yang diperlukan dalam kereta itu. Ya. Satu barang yang tak ada pun dia akan tahu. Ya. Jadi manusia dia menciptakan sebuah kereta contohnya, dia tahu apa barang-barang yang diperlukan. Jadi Allah lebih daripada itu, alam, bukan kereta, alam, seluruh alam ni
adalah ciptaannya. Ya, artinya tidak ada satu yang tersembunyi. Ya. Baik ya, sampai ayat 126 dulu. Dan kita sambung dengan pelajaran sorof kita. Ya.